Chwng phung 11 tarik, tabuk chwng Unukuthi o thanglainani bagwi jotono tiyar wnglaijak babani nokhlao. Tabuk chwng 6ta, 6:30 baji tongkha. Tabuk chwng thanglainani bagwi jotono ready wnglaijak. Hwnkhe chini gari rok bo phaisok paijak ba. Tabukno chwng o jagani okhlaisinai. Ni oro bathok bai. Je sanai, nong sal bai khe sanai. Je saja kaimani kha. Tabukno chwng Unukuthi phai sokpailai drop o jagao sokpaikha. Tabuk Unukuthi je parking khlaimani bus gari rok o jagano parking khlaikha. Parking khlai chwng tabuk ayango thang. Jogotni nophang ma phaikha, swngcharno swnani bangwi, sal talno le jingla swngwi, kwchwng kwkhwrang pohorno rogwi, jogotni nophang ma phaikha, swngcharno swnani bangwi, sal talno le jingla swngwi, kwchwng kwkhwrang pohorno rogwi, jogotni nophang ma phaikha. Nini mohima le opar, nokha ha twi ho, nokbar bongbar, nini mohima le opar. Nokha ha twi ho, nokbar bongbar, nini mohima le opar. He jogotni bupha, nini yakbai nwng tobokha jogotni jibon. He jogotni bupha, nini yakbai nwng tobokha jogotni jibon. Jogotni nophang ma phaikha. Swngcharno swnani bangwi sal talno le jingla swnwi kwchwng kwkhwrang pohorno rogwi jogotni nophang ma phaikha. Aswk jani rok mana ja? Ani guri nai di. Ang kisa batha kana. Agi uansukjak omo hai kubui no omono mwtai hinwi da sai kwlangkha. Hesto de bai tero bai kahata na hitro ba. Nono nini tai song ni thabu song ba nini thabu song tamo busuk. Ano da. Hwnkhe chwngno khai chini baba song chwngno sajak do. Mane chini baba songno chini dabra song sajak. Hwnkhe chini dabra no yong sajak, omtwi hai siri siri phaikha ta chwng. Hwnkhe chwng khai char siri bo chwng phai sok paikha ta. Hwnkhe sok pai phuru bo chini baba song khai chwngno samani, naidi, bui hinto holong kobor, norok holong kobor ta hindi, norok mwtai hinwi mani di. Bui mani khai ba mani tho, mani ya khai mani ya. Tebo nwng thangwi dukpati kongsa, mombati kongsa, khum barsa bogwi tongwi di. Hwnkhe chwng khai aborokno chwng mani tongjakha. Tabuk bui nugo holong, chwng nugo muni susa. Borok kok sai miya. Kintu borok kok samani chini khunju khinabo. Kintu bini kokno chwng buji, mani chwng muni susarok buji yakho tabukbo. Tei kulo tabuk phano phasi yakho. Hwnkhe sob borok no omtwi bujokna thangkhai baba, baksa khai borok buji lango do, oino rokom buji lango. Hwnkhe baksa khai ba thik thik muni song rok khe ba bo teisa muni songni kahini no bo teisa kaham khai salang sino. Omono ang to borokno sicharnani bagwi, borokno phwrwngna bagwi o swngcharo achai phaimani kubuino lama phunuknani, kubuino lama himnani. Ta thokok thung ba dara ta satung. Obono se nai do. Chwng tini o jaga o kaisa, oro kaisa obo borok tini pass wngwi tongmani. Oro pass wngwi je bothok kolokma wngwi tongmani. Ba hai ka oro tongo, pass wngwi tongmani. Kubui kom tongo mano. Kwbang no kubui kom wngwi thango ro. Tamoni bagwi chini borok chwng holong dot dulsa no tang thang kheno mwtai hwnwi khulumo. Oroni bagwi no Sri Narayan tini pathok rohoro. Nwng borokno kubui no phunugwi di hinwi. Sri Narayan pathok rohorma pore ang tini borok mwnchini saka tongwi phaio. Rasa didana maha kubra to ho cha sidi. Hwnkhe no o jaga o tabuk Bomrani buchukni theke yang omo tabuk lokmani bara tongo. Kok sao chwng ringkha kheno hoi hwnwi yachaknai tongo. Hasukma. Ai Selachani o jaga no kothoma swijago. O hasukma bai Selachani kothoma swijakma bagwi se o tini omo hai sajago. Sajago. Bo tini seler, bo tini borokno phwrwngmani gwnang, buma buphano baji sawi, haikhe takmang takmang khlaiwi, ba haikhe samang. Mwtai wngwi tong hwnkhe nwng omo haikhe chino phunuk manglak mung jibono, nwng mwtai hwnkhe nwng oro Dulsa mukumu nwng bono sino nuglak. Nwng borok wngwi jodi mwtai wngwi bo tongkha khe tini bathor kotorma wngwi tongla kumu ba borok wngwi bo basa wngwi tongkumu. Obono se ang kubuino sao. Ang jodi tamni bagwi ang cherna bagwi ma phaikha. Nwng obono kubui tongwi hwnkhe bo mwtai wngwi tongkha, nwng mwtai wngwi tongo bo hai se. Ei obo se main. Tobo o hapung hatai jodi bo mwtai wng tongkha bo bike thwngwi phaiglak. Bo babo bike glak. Tini holongsa khiki bini jurungwi no bo jaga o bai bo kochok glak. Bo tamni bai ma khlai. Bini ge thwi thangkha na bini thwi phaiya nai. Bo kubui no mwtai wng tongkha bini thwi phaiya no bini bethek bai no bini bekreng bai no. Bai kai tongmai kha kubui ja tong. Obo bai brek. Prithibi tong songrwk wngkha. Tamni bagwi omo no kaisa bodar. Bodar. Bodar baba thik. Chini prithibini chwng kaisa tabuk tongmani bodar hwno bono. O bodar jodi bai kwlwk thangmai khe chini ha tongmani obo ayang twino chengse phaio, yang twino thanai. Thanai. Kutikni bumung hwnkha abo o Unukutik ya. Obo chini ma Bosomotini bini bomolni bekrengni bodar obo. Obo se bujini norok tabuk. Ibo nole tabuk bumung philwi dimani se. E jagani bumung, e twisani bumung no se obo Unukuti hinjago. Kintu obo jagani bumung do, e twisani bumung kha Unkusora se. Unkusora. Unkusora chela, chela no se hino. Obono om hai, koma hai bomol ni do. Hekai u Sipni jota no se ungko hinlango niya da, jonta hinlango niya da. Hingke tamni bagwi Unkusora, sora bolte abo wansa kok bai hingka do. Hingke abo khai twisa. Abo twisa. Obo hingke chini ma Bosomotini bomolni bekereng holong wngwi bo pasaka. Kosokte, kosokte, bini bekereng bahan nukjagwi thangkha. Nukjagwi thangkha. O bekereng jodi baikha hingke chini ha ma Bosomoti chwng kwlwgwi thangnai ba o prithibi om hai kheno painai. Obo se bomo kuno selesa bai tini Yamrosangni kahini no se borok oro yar bai biki jingwi borok oro tini hai khe borokni bekereng no nugwi tini kubui ama khe mwtai hini phunugwi borok dan chini khlai. Oboni bagwi no ang kubui phunugo. O hayungo prithibi achugwi ang kubui phunugo. Tamni bagwi ang tongtwi, ang je jaga thangnai, ang o jaga kubui da, ang kubui phunuknai. Bini ma Bosomoti se mo asol. O Bosomoti no. Ma Bosomoti, chini oroni bekereng, bamar bekereng, kwcharni, chong chong tongnai, obo se bo, obo. Tabuk bujina bari. Aboni bagwino obo kwbangma bini bekereng lokmani tongo, chini chwng bwswk borok ka Derhat. Derhat. Ma Bosomotini bomora yaphangni theke, bomora ayang yaphangni theke, aro tai 4 kilometer poito tongmani bini bekereng bo. Omo hakhe abo khe omo khe bojagwi tongo la. Bojagwi tongo ta. Abono nong nang kubui no phunukma se. Thik no ta abo. Abo thik no. Tebo se chini borok rok thuwi tongkho. Thuwi tongkho. Aboni bagwi no. O thumani se tabuk matro thana thake bwchawi athang kotang tamo wng hinwi hinbai mani hai khe wng tongbai khe tabuk. O bwkha mwang thor thor wng tongbai kha ni da. Abono tamoni bagwi wngnani ba chini bwkha thor thor. Aboni bagwi no o kubui no ang lutuk phaikha. Abo, obo bai kwlai thangno, kosok thangno, bo tamni mwtai hwnkhe bo bai kwlai ya. Bo maja twi bai chengano. O chini bekereng ma Bosomoti ni bekereng. Ayang pak pupak jagano, ma Bosomoti no pak, bohok pupak jaga khe, o bekereng ni aste aste, ei, thangnai bosoro ayang pupak kha, uro dera kha. Dera kha ta. Oro no tabuk o bekereng dera kwlai kha hwnkhe tamo nai, bo kwthang hwnkhe khe jodi mwtai no wng tong kha khe ba nwng oro bo kaisa kaisa bumung pia tong khe o bo bai thangya. Thangya. Omo chini mwtai kaisa se ma Bosomoti ni bara bekereng se, aswk se ang sai kwlango. Thangkha do babu. Ang sai pira nai oi guri gena do. Acha. Nai chinai ta. Nai di. Ma Bosomoti. Sip porjonto phunugwi gra di baba. Ang nai gena. Bokhorok o ang to sai man ble. Bo oro slai ni o ang kri ya to. Omo chini duara bekereng. Kubuino sawana. Nwng ma Bosomoti no phai khumka ba bonono asibad di man. Asibad di nai. Bumung tamo? Ani mani rok se sinai tabuk. Mo khai Narani Yapai. Narani Yapai. Mo khai Lokhi, Ganesh, Salogora, Mahadev, Narani Yapai. Bishnu Charan hino bono. Bishnu Charan. Boroni ma khani mo bo. Ha. Boroni manwi phai amo? Boroni manwi phai obo agi sotto jumi sristi khaijak mamang. Orono? Orono. Sabo tak? Obo sabo tak kebo saimaya. Chini daura, baba daura song phoronto saimalangya, sabo tak. Chini raja raosi phoronto se saimalangya, sabo tak. Hingke nwng tamo hini khulum bono? Narayan hini khulum de. Narayan hini khulum ai? Narayan hini. Hingke ang sabo? Ha. Ang sabo? Ang sabo? Goria, Goria. Kokno bujidi, ano swngdi, baba kaham da tong hamya tong. Nwngni mwtaino ang swngnai phaiya. Nini bumungno swngna phaio, kaham da tong. Nwng biyang biyang kok sana. Mwtaini kok sai khna rikha da. Nini mwtaino ang sini thangya. Nwng pathorno se sinio. Borokno siniya na. Twi rok wajak bai ko jaga rogo no habwi ma tongbai kha ta. Aisa norok oro tamoni bagwi kuthumlai tonglaikha. Sai khna rwkha di. Ha? Baba Goria ni logi berai laio song. Hingke tamo o jaga oro habwi tonglai gela? Lengo hwnwi bathagwi tongo ta. Lengo hwnwi? Hatai rok bwswk chukna sai khna rwkha di. Chukmani mano, abo sai se maliya. Leng. Nang le bahai rok ma tongkha? Kaham no nukha bwla Baba Goria logi phaimani onek. Kaham khe no nukha, kaham khe no ma gurikha. Abono porjonto nai phaikha. Hingke tolal nwng tamni bagwi habwi tongkha? Watwi wao ni keha bathak tongkha ta tabuk. Watwi wao na? Belai da bang watwi? Haino bango no hwnwi manta. Thaisa thaini se swngsiwano. Tini oro Unukuthi phainai baba sadung rok tong rwglak watwi wanai hinwi nai miya sai khnarmani bahai rok ma tongkha. O, tini to phai ko watwi yon tabuk. Ke sibai khe na mota moti. Satung bo tungliya na bole na. Tungliya ko watwi wai tongo. Watwi wai tongo. Ke belai kubui de na chengra da ma tong. Kubui ni mole. Miya to watwi rok wanai hinwi samani ba. Hai teibo sao, miya sao. Somo sai khna mata. Ke abono tabuk. Thango aro saklom nai watwi wanai hinwi samani. Ke tabuk kubui ni watwi wai tongo na. Kubui ni watwi. Dokon ke baba bayang watwi ni sijagwi guri tongkho. Are hingke. Jotono watwi manjak laijak no silaijak ko. Kurkutu rok kholop laijak bokhorok. Dara bahai ma tongkha watwi rok bwswk bang sai khna rwkha di. Baba to miya sai khna rwkha watwi rok ang thangkha khe watwi wanai satung tung rwglak hinwi samani bahai rok ma tongkha. Taksa jora to je baba samani nangwi no ta watwi bwswk sijagwi ma tongkha ta. Obo siti twi guri lai tonglaio na norok? Siti twi guri tonglai kha ta. Tai biyang biyang guri lainai tabuk? Tabuk ani tola koi ekta mwtai tongo, aboni simi naiwi chwng thanglai sinai. Bwswk jora twi guri laikha? O tabuk yang mukti. Mura sakani Parvati bai Mahadev porjonto chwng guri tabuk ongkhorwi tongo. Oh, kwta watwi guri laio na? Watwi guri laio. Acha, nai tongdi hinkhe norok. Kwta okhor lai tonglaio aste aste. O hatai kuchukni, omo sobse hatai kuchuk. Onek kuchukma nai tongdi bahai khe okhor lai tong. Tabuk onek hatai kuchukmo. Hai rok ma tongkha dara sai khna rwkha di. Ang de. Tini baba ni logi phai ba kaham ma tongkha bwla. Satung rok tungliya na bwla na? Tini to satung to tungliya, to watwi kisa kwlainai kisa thanda wngkha hai ta. Oh, hingke miya to sai rwjak kubui ja na tatal da wngjak na? Oh, kubui no hwnwi yo salai ba, ang bo miya bo saphuru kwrwi ba. Oh, miya kwrwi. Aphuru tang kwrwi. Oh. Hingke tabuk to watwi wajak ba thanda wngwi tongkha na? Thanda tong tongkha. Satung khe le himwi ja malai khumo je mura rok kaijama khumo. Satung khe to himnani kosto wnglai khamu ta, lenglai khamu. Lenglai khamu ta hai da. To thik ase, hambai hingke. Jogotni nophang ma phaikha, swngcharno swnani bangwi.